armas hoje para uma contenção de inundações de rotina. Pessoal da manutenção chamado à plataforma 2. There! Stay down! Done! Watching here. My ult's ready! Over there! Yes! My ult's ready. Enemy spotted me! They will go! Blocking sight! One enemy remaining. Defenders win. Ultimate ready. Off the bomb! Well done.